during pregnancy, why would you like to crave for sex? Because I did. However, I don't know, but during your pregnancy, it was one of my cravings when with sexual intercourse. And if we do not do it, I'm gonna cry. Yo, niyazivela bethunani iba ibichisa ilive ya midnight izolo sihleli noSamke ku Instagram. So ndizobe ndiwaste ke ixesha lenu, ndizawuyeka ke uSamke asincokolele ke ngoba kunjani uba ngumama, imphethe njani imotherhood, nento ke bekho kwavela ba uMacele uyamnesela kanti ebetshilo futhi kwishow wayetshilo ba uzamnesela, and siyabona ipictures or videos kaMacele kunye nomntaka Samke kwenzeka ntoni. Ingaba uyibabysitter yakhe? Uyaphendula zonke zonto ke uSamke nento ke zabantwana abantwana njengobutata uSamseleku efuna more kids. Nanku ke uSamke bethunani esincokolela. How does Baba not post you? It's official now, Mos. Manimbuza guys uthile lo mfana. I don't know. Ubuke umuntu othobe very Nkosi yami afuna uthobekile. My name should be Tobile, I don't know. Or Tobekile. Something along those lines. Uzali number 2 asazi sombana masekhona. How many kids are you willing to make? Kana the ball is in your court if they are taking number 6 or not. Yeah, to be honest with you, Lobuzo, how many number of kids I wanted to have and stuff. Mina, I wanted like a big family. I wanted probably like 4 kids minimum. And then the maximum number I didn't have. That was before I went a labor ward, and yeah. How is motherhood being a first time mom? Shame. Nje ukuba umzali, guys. Yabo. I don't know, it's 50-50 what, but a part of me nje motherhood yangiyisa shame. I don't know nje. Hayi yangiyisa ngiqumba phansi. Ngathi ngikhona yangiqumba phansi. And then a part of me adjust nje ngaba right ngabona ukuthi hayibo ngaze ngabe umzali oqotho and stuff. Kuneyinsuku. Ingane yami ayihlali noMacele but iyavakasha khona. Do you have a nanny? Yes, I have a nanny. Like every day. I have a nanny every day. But my baby sleeps with me. Uyamfuna omunye? Yes. Definitely. So single mom basically, and I don't know actually about that. Elaborate. Hey, bayakwazi ke uba personal abantu kwi live. Ndithi abanye bembuza uba inhloko yakhe uSamke uyenza nini, abanye ke ngapha bebebuza ngobomi basekamereni, into ezipersonal ezinjalo. But ke uSamke uyayazi makaphendule ntoni angaphenduli intoni. Njengoba ke nanku omnye nimva esithi basically uSamke uyi-single parent. Wathi ke uSamke makhe ayicacise inoba ke mhlambe utsho uba embona mhlambe yedwa kunye nomntana, and ke ukusiyayazi ba umyeni wakhe unamanye amakhosikazi i4 njengangokuba simva esithi ba akamazi noba inoba ukomphi. So imagine ke ngoku if there's a roster, so Monday to Friday uyatshintshisa ubukubani because by 5 it means uSamke umbona once a week. So inoba lonto leyo ke abantu besithi uyi-single parent, and ke kunaxa mbona izaba ingelo xesha because probably bephangele emini then mhlawumbe later aye kuye mhlawumbe umntana bekuneni even because uyatsho ba unayo ineni umntana kodwa ke ulala naye. So inoba yilonto ke abantu besithi uyi-single parent. But ke abanye bembuza ngento yoba ngaba uphi. Uyachaza ke uSamke babethnani ndi-permanent resident yaseMzumbe, and yazi ke noba utsho le nto uba naye ke ezalwa eMzumbe. I'm not sure if uhlala eMzumbe ngoku because siyazi uba uyaphangela, and yazi ke buphangela phi. Mna ke thought nomhlawumbe phangela somewhere eDurban, so mhlawumbe mane buya ke ubheke eMzumbe okanye ke inoba uhlala eMzumbe then amane khwele phangela. I do not know uba usebenza phi, but ke uthi yena uyi-permanent resident yaseMzumbe. Abanye ke bambuzile nento zoba like wenze ntoni esikolweni, omnye ngathi ufuna ukwenza la course yakhe. Uyachaza ke uSamke uba uwenze i-business and information management, and ke ngoku yena
graduator ngo-April uthi ngo-May wabe sefumana umsebenzi. But ke iilakhi zabantu azifani, kodwa yena ke waba naloo ntlahla yoba ke akhawuleze afumane umsebenzi. Yeyi, kuninzi ke. Abanye bambuza noba akazisoli na emveni koba ke ethethe nge-motherhood journey uba injani, esitsho uba hey, it's so and so. Ngamanye amaxesha she's on top of things, ngamanye amaxesha kunzima. Uthi ke usamke akazisoli. Xa ebuzwa nangomntana esibini uthi umntana wesibini sana bambona xa efika, ngoba bathi abantu funeka elekelisile. Ayonyani ke naleyo ba umntana wakhe uhlala nomacele okanye uneswa ngumacele. Uthi umntana wakhe uhlala naye full time, uneneni full time, kodwa ke uyaya uyovakasha kwamacele, not that uba ugcinwa ngumacele full time. Yantle ke loo nto leyo, kwenzela uba amve ke umntana yakhe. Mhlawumbi uyawutsho atshintshe nengqondo kule nto uba efuna uba nabantwana abaninzi xa sele ebeva apha kuye, but ke xa unalo uncedo onalo kuba ngcono. Anyways, enkosi kakhulu ke bethunani ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.